hariho comedie ntagikina ntizifatiye ku muhungu gusa zirafatiye no kuba muri eglise kuba mpagara imbere y'abantu benshi nk'umukozi w'Imana mugabo uyu munsi nk'umurimbyi niyemeje gusubira gukora gospel nk'umukozi w'Imana hari ibintu byo tuma ncafura bigatuma abantu bancira imanza zitandukanye. Nakaye kajambo ubwira sheri wawe ego nshimira kubwo icyizere yangiriye kugira ngo wizegwe ukora kano kazi biragoye ariko uyu munsi kubona mva muhira kubona nje hano mu kiganiro uko yamaye uruhusha arabizi mutima ndamwubaha cyane mutima n'umunyakazi mutima navuga ko yambereye ikiraro muri buno buzima kugira ngo menyekane canke ngire identité fise umunsi habaye kubwa mutima yafashije byinshi yambereye ikitegerezo cyiza ndamwubaha rero cyane nk'umubosi wanje